Khwai Press Battalion ni sas ni lukorok sak thalaka borok no muthangna bagi borok ni thina khorsa borok thi rimani bisingti no te khorsa muthangja bemar bai manjagai sakham nogo klainai ro nangmani jarawo thi man thukya thini bial unglai mano nugui tini Press Battalion Church Khwai Champawar Pastor Amchaini blood donation khlailaikia behla kamini community nogo theirilai thani bebagoi khoroksi lukorok theirilai aro manjakha Reverend Amos Molcham Juala tai Teifang Borangmarang Trithi Debroma Borangmarang Nirud Debroma Secretary Chojol Debroma Treasury Lalun Tharia tai Medical Team Khwai District Hospital Blood Bank Unit Kuliah hambai, sini keplasia kaitano jari cengtiri, apa blood donation kemaka, tapi hambai apa nai sini media person sono, norotono tini wadi jora apa norotono kawadis kemabagai, tapi hambai apa nai sini medical team lok, baru sini besar azusak, sumber belakang hambai, cengtiri apa blood donation keman kekai, ceng apa sini organisation kekai, ceng Champawar Pastor Amtai Press Battalion Church sini, sung apa blood donation kelaikya, sini nahar mungkai, sung nugo blood log, sung tabo hospital thagai, orang semua tirok mai agin hai, blood donate kene kerja, sung thagai nong di borok eba bui ni borok pangka, sini ma pai ba bai bun jatuh nai, thagai hospital kono blood dong apa kiri, itu thini bola thimaru apa harus sung nugo, dari saya mono, awan bagai ceng tini, sini Press Battalion Church Champawar hoite amchani simi sing sini tamnai sing kha musungui no sing kini apa blood donation kalaika sing saimono jen sing sini borong mulisro sing jotono saimono ja sing thini dogan krei rangbo maya sing hoite ba dori apa dogan tongai sing rang krei phana somoya sing bakirok nai mono ya obo ang sanamo sing jen sini borong sing suso tongai sini saksuri kahamgai sing sini sore je nakung mahlai sing thi bara 4-500 gram le jotun sanin tongo jodi sak sore hamia kai kintu ba sini borok rok sing aborina na iya jokhon te nijin nogo sing tamne obo hairok dudo sangka accident ka ba ronde nijini bai ba kemo kono sijaran ka aprosi sing buju amorno aborno na harino sing tino ba kemango te kaisa kai abonang sanamo chongwango sing sini joto borok saimi apano jara porasona garang borlo saimono bakse sia tongo sing saimono sini thui sung 3 mas por sung abo change tongo ya chini wan sung mangab no sung chini thui nos tong ma halai sung mono chini gri borong no eba ganang phang to nangkuma jora sung aba ke blood donate khaye kasini jibon sung bachini mangke abo chini bagai sung balakha hamko honai sung chini kaiton bisin tike sung tini aba haicap lai sung tini blood donation khaimanengo sung chini sar sung similai riako chini sar sung simi sung sikala botol ngoi sing obono puila sing khaimanengo naga dang puila sangi dijelia ani gana pasojak sini Champawar pastor area pastor amtuni pastor sini Reverend Amos Molcham Juala bin bungkai te ang hungkai PYF eba Press Battalion Church ni youth fellowship ni Champawar amtuni leader te an logi tongo sini PYF no sikala bodol ni assistant leader sini takuk Nirud Deborma te logi tongo sini amtuni no sikala bodol ni secretary sini takuk sikala sojol te logi tongo sini sikili
chini treasurer sikle lalun thari tei logi tongo chini chonghor bodol lok tei chini player guru rok member rok chung jotono tei hambai tei chini medical team chung chung hambai obo hongka kai chini khwai district hospital ni je medical blood bank ni brok asujak chini besango chung borok no belai ke hambai khwai district hospital borok hambai